Va a comenzar el juego. Mueve Luque, silbato, la boca, pitazo inicial. Afuera pasa la historia. Aquí ya arranca el juego entre Trinidense y Sportivo Luqueño por la fecha 3, zona 2 de la Copa F. Quería Perla, sale jugando Trinidense. Cabral, pelota por la izquierda. Avanza Rosalinda, Portillo, el pase al medio, está el primero, viene, gol. ¡Gol! De Trinidense, lo hizo Vareiro, Perla Vareiro, apareciendo abajo del arco para marcar el primero del partido. Al segundo minuto, mirá vos, a los 2 minutos del primer tiempo, Trinidense se impone y le gana a Luque por 1-0. Cuando Luqueño empezaba a proponer, y para hablar de merecimiento de porteros o porteras, avanza Perla, se mete dentro del área, por arriba, Perla, ¡gol! ¡Gol! El Sportivo Luqueño, lo hizo Perla Ortiz. ¡Qué gran maniobra! Cómo transportó la pelota, fue directamente encarando el área y encarando a la arquera. La pasó suavecita por arriba, por el costado, para marcar el empate. Trinidense y Luqueño empatan 1-1, 21 del primer tiempo. Fran acomodando a la barrera. El centro. ¡Oh! La arquera excelente. Rosalinda, gol. ¡Gol! De Trinidense. Portillo dio rebote. Insfran en primera instancia pudo parar el remate de Vareiro. Y aparece en segunda instancia Rosalinda Portillo para mandar la pelota al fondo del arco. El centro que fue Vargas, que no llega, lía con los puños. Insiste Portillo. ¡Gol! ¡Gol! De Trinidense. Otra vez lo hizo Rosalinda Portillo a los 32 minutos. 2 minutos después, otra vez aparece Portillo. Se quedó atornillada la defensa del Sportivo Luqueño. Por ahí. sí, 44 años. Sí, no una cosa de locos lo de Paulo da Silva. Avanza Rosalinda, Portillo define, gol. Gol de Trinidense. Portillo atacando al espacio. Otra vez hat-trick de Portillo para la victoria de Trinidense 4-1 sobre el Sportivo Luqueño. 15 minutos. Se equivoca en el fondo y avanza bien Teresa Benítez. Termina cometiendo falta Vargas. Se equivocó Vargas. Y va a ser roja. ¿Qué? Roja directa para Vargas en esta acción. Última jugadora, iba directo al arco. Final del partido. En Luque, en el Cardiff, ganó Trinidense 4-1 al Sportivo Luqueño.